plus ikaw 5. Upat mo tanan. Okay. Ikaw pila mo kay igsuon? 3. Ikaw pila mo kay igsuon? 5. Ikaw loy pila mo kay igsuon? Abisi ka James Bond, it's okay. Relax. Ikaw pila mo kay igsuon? 3. Okay, di na tang padayon. Ato ang padayonon lang gihapon nato. O sige, pila mo kay igsuon? Pila mo kay igsuon? Pila mo kay igsuon? Pila mo kay igsuon? 5, pila kay igsuon? Pila kay igsuon? Ikaw pila kay igsuon? Oh, mga igsuon mo. Okay, sige. So, unsa may inyong bation o unsa may masuko mo, ganahan mo kung ang isa sa inyong igsuon na oray gipalitag sa nina? Unsa may inyong bation, be? Olo, si ate rin gipalitan ni mama og sapatos. Mama kay si kuya ra gipalitan og sandal. Dili medyas. Sa inyong bation, ganahan mo dili? Dili ganahan. Gusto ninyo nga unsay naa niya na apoy imo. No. Oy, ang binabi ako man na dili gani imo mo niya. Ano wala mo? Dilaka. Magilaka dayon, mag-away dayon kay ngano. Now, ang atong hisgutan karon mahitungod sa bata nga ginganlag si Jose. Kinsa may Jose dere? Kini si Jose. Doon na po ni sa daghang kay igsuon. Kabalo kag pila sila kabuok? 12 sila kabuok. Pagkadaghan inyo 5 ra unom isog sila Jose. 13 kay me. 12 sila kabuok. 12. Dunay mga igsuon ni Jose. Ang atong istorya karon giingon dinhi si Jose ug ang iyang mga igsuon nga lalaki. Hala ka mo diha mga mama. Ali kay murag giganahan man pud mo paminaw. Ay man gid paminaw pod. Kay murag mo nalingaw man pud mo diha. Atong sugdan og tan-aw ang kinabuhi ni Jose ug ang iyang mga igsuon kay kamo narabo mo mga igsuon. Uy, si mama kay mauray si kuya ra gigadad-o niya dito sa malay-balay. Ako kay dili ra gyud pirmi-pirin balay. Ako pagipasagog tubi, ako ra gyud pirmi. Ako tanan. Ako na lang tanan oy. Wala po ko ani Ginoo. Ahoy iya. Yan na lang tanan. Okay. Si Jose, mo ni, ang nahitabo ni Jose. Yan ay nahulog. Napapil. Si Jose, usa ka malipayon nga bata. Doon na siya ay amahan nga ginganlan og Jacob. Paminaw mo. Kay ang atong istorya karon dili lang ni siya istorya kun dili human ani do na koy pangutana og ang magkatubag ako taga-helmet. Paminaw mo. Dili helmet. Dili. Paminaw gyud mo kay Paminaw gyud mo. para matagahan mo gyud. Paminaw gyud mo kay aron nga mahatagan mo og inani mga premyo. Kini si Jose. Malipayon kay siya nga bata ang iyahang amahan ginganlag si Jacob. Si Jacob dunay 12 kabuok anak nga mga lalaki. Og sa tinuod lang si Jacob dunay pag ito isa niya ka anak. 13 man na sila kabuok. 12 kabuok ang iyahang lalaki og dunay isa ka babae nga ginganlan og si Dina. Dinakpan. Right.